بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Warahmatullahi wabarakatuh. Mor cóñço bái, one bála tála asó né? Ó, añáre sóto dile lorai ibar mazé involve no gorí hoór. Toi añár Bangladecóttu uggwá báiye report diyé de, yián de asé hoité yó córom lager né, fúnile yó ferecani lage né. Toi hoilé yó izzotor waste hóti né, ba óiyo de yó one zottó añáre suzottó lorai ibar mazé asé córik no buli hoór, fúañti sát no accíl buli hoór, sendilla hoibá hoó né. Toi aññí fúnni de, fúnta hotá haría report diyé Bangladecóttu. Toi RSO, ARA, Islami Mahaz, RIM eriya. Itará tinuwa ettefak gorí Mog bagire maribálla planning goijjé. Toi planning goríyore tinzon tin dhákottu zaibálla giyé. Zaibar agottú de asé RSO ye Mog bagire hóbor zanai di félaiyé. Toi itará dunizon de asé ettefak tinizon to goijjé. Mazottu RSO hoó de íba niyeli giyé goi, lorair mazé no gole, baade de asé Islami Mahazor de ARA, itará dunizon lorai goijjé. Toi lorai goitté zaibar age, planning or age, RSO ye de asé Mog bagire zanai diyé. Yián de asé itarar torfor uggwá maincé hóbor more report diyé niya. Toi hoitó mon no accíl, one zottó RSO lorai ibar mazé involve no buli hoór, toi yiánolla buli hoó buijjé de, goloti óile maf gorí diba. Te amatta báfi só na, RSO hoó de íba 1991, 1991 óite cúru gorí e foijjonto hoto dóilla dúka, hoto dóilla acting, hoto dóilla natok, hoto dóilla koum loi ducmoni gorá, hoto dóilla Ruáingar fatir loi ducmoni gorá, hoto dóilla dherama gorá, iín to Ruáinga zubanot uddúa nái fánlla, eto dóilla kaháni ókkol gorí aiyér. Toi yad asé ziyán goijjé buli hoór, yián to cótor mazé 99 percent asé biccác lager, goríbo de yián. Planning fúañti buddí gorí Mog bagire lagai diyé hoó de yián. Te amatta haré hoitám, haré buzáitam, haré fúnaitam. Toi yad asé, goijjé de planning ítara tinizone. Mog bagire report diyé de ebar ítara tinizonor bútottu ezzon, RSO hoó de íbaye. Ebar ziín Mog bagir media ókkol asé duniyair mazé, zedún Mog bagiye media banaiye, ítarar mediar mazé leké de ARSA. Ke ARSAr fit dhoóñr, ARSAr hotá hoilé maincé de asé ekká saá. ARSAr hotá hoilé loibó. ARA, Nobi, Islami Mahaz, RSO, itarar hotá hoilé honikka no fúnibo de, no saibó. Eén hoiyóre beggín de asé ARSAr loi buli hoiyóre de asé ARSAr fitor uore tulí di hóbor leikké. Leikké de leikké ebar. Itara to mukabela gorér, thík asé. Beinna fozoror mazé Mog bagir mediar mazé lekér de ki, Mog bagiye tharak bóri bóri, Mog bagir fous, Mog bagir lorai sóro saman ful ful loiyóre de asé, zadde Mog bagir manúic ókkole deikké, toi íine de asé Mog bagir media ókkolore report diyé, Mog bagir mediar mazé lamba lamba thani thani lekí lekí beggín ARSAr fitor uore tulí der. Toi yá haré buzáitam, haré ki hoitám? Dúkabazi, beimani, munafiki. Cúru óite e foijjonto, zeéñttu lóti hóbor Ruáingar fúnir, e óite e foijjonto RSO hoó de íbaye gorát asé de yián de asé, fúnir odde dekír. Te amatta haré hoitám, haré buzáitam, haré bisar ditam, mor Ruáinga zati ókkol. Kintu córom man fura Ruáinga koumor nojuwan ókkole faiyé aziya. RSO ye planning gorá, planning or fúañti fúañti Mog bagire lagai diyé. Kiyá, ítara de asé milla, eén hoiyóre ítara mediar muúntu no hoó, mazé mazé Mog bagille milla buli. Te ebar añára Ruáinga zati, musolman hísabe añára biccác gorí félai dhang gorí. RSO musolman, eén hoiyóre biccác gorí añára bukot loi. Loile mottor de asé buk saiyóre sel mari di féle. Toi yá endilla mari diyé de yián buzá zadde riya. Mor báiyain, haré hoitám. Beci afsusor hotá, aziya fura Ruáinga zatir juwan ókkololla hottó córmor hotá. Longi félai de asé Arkanottú Bangladecór ekkule sára luwa óiye lorai goittó zai. Toi gura gura fuain ínoré ki hoiyúm? Añára to dhoóñr gún beggún de asé nizor laif loiyóre boi roiyí. Nizor laif ore de asé cúndor gorí zindigi gorí faribálla. Añárar ham añára gorár hoiyí. Te ebar gura fuain ínoré ki hoibá? Ze fathi óibo, ki hoibá tuáñra? Ítararé golot dóribolla. ítararé golot hoibólla honókkan rasta asé né? Éçe uddúa gura gura fuaindé bídiyor mazé hoódde onorá soó. Hoódde aññí endilla adamor ói aiccí dé. Gom mikká óile mottor abar zaiyum Mog maribólla. Keén lage? Arkanor hókdar, tuáñra elóm foijjó dé un né náki elóm noforé dé un? Añáttu hoité añáttu dé corom lager. Elómor hotá hoiddé tolla. Hé motta mor báiyain har hoiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Ruhang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Toi yiántu dase onorár muúntu arekbar házir óilam, aijja 11 tarík, 1 mac 2026. Ferecani, ocánti, endilla tal no lage, hálla yar age, aijjar dóilla añáttu. Beci afsúsor hotá mor báiyain, yiántu uggúa bídiyo sibi dóijji, age yián hoói onoráre. Só zibá niki Bangladecór mazé Ruhél Kán buli hoiyére ehón dase social midiyar mazé beci vairal óiye gana loiyóre. Aijja íba kemor mazé aiccé dé hodún mastor juan ókkol, mastor ar kessú amam juan juan duwá húla húla, matár sule háte hát. Háile hát bage hái no fari, fúrai no fari, ettór ettór gour ókkol. Ruhél Kánor dase ítar siyárare bídiyo goríbolla de, fotó maribólla, ítare saibólla aiccé dé. Ham horos beggín baad di. Aijja mor Rohingya zati báiyain, mor Rohingya zatir juan ókkol, beci afsús lager, beci ferecani lager. Zendilla niki ekkán dec loi ekkán dec loiyóre World Cup or mazé bol kéla dile, ze deccán niki hári zagói, manúic ún dase abar pelin loiyóre aibór cóti, fúañti saitó gille manúic ún, farailla manúic ún, decótta manúic ún, hondilla ferecani ódde, hondilla hañdani nañdani goré dé, dekíle boddac no óiye fán ói zagói. Kiyólla decór thim bol kéla añzi giyói dé tálla buli. Aijja mor báiyain, hondilla afsúsor hotá, guri guri fuain, 10 bosór, 12 bosóijja fuain. ARA hóraf de eri, RSO hóraf de eri, Islami Mahaz hóraf de eri. Ziín dase fuain ókkol giyé, yátoba loi giyé, yátoba bola zori giyé, yátoba nize baze giyé. Só, hottíttirín fuain ókkol. Añárar gura gura Rohingya zati báiyain. Ahol, buddí, kessú no. Aijja endilla hodin guri guri fuain, mor báiyain só, hañdi hañdi, sóru saman félaiyóre, dáiyóre dase Mog bakir loi no fariyóre agiyé goi de. Añára onorá saport goilleyó no goilleyó, aijja fura Rohingya zatir juan ókkolólla buli, yattú córmor hotá ar asé né? Raitor 3 baze óite mukabela cúru goijjé, 3 baze 25 minitor mazé, zendilla fare endilla ar ítara. RSO, ARA, Nobi Husen gurup, baade dase Islami Mahaz, tinnó gurupe mukabela cúru goijjé. Gorónor baade beinna fozor óite óite beggún dáiyore dase Bangladecór ekkúre faraiyóre agiyé goi mor báiyain. Ítara añára saport no gorí diyéri, kintu to aijja añára Rohingya koumor izzot ekkuare giyé goi fánlla. Rohingya koumor juan ókkol beggún namord diyan, híjara diyan dase aijja añára duniyar muúntu sobut diyé fánlla. Hágura fúnda Mog, añára Arkanot accílam dóttor mazé, Mogor fuainde honódin iskulor mazé, honó zagar mazé, honó bol kélar mazé, Rohingyar morot fuaindor uottú honódin mati no fare, dhákottú háñri zai no fare, endilla hodún Mog. Aijja añárar Rohingyar guragara fuain, aijja añára to dhoóñr gún saáir giyí, mastor ókkol soorilla zai no farir. Kiyá aijja hátot gile mori zaiyum boi, cóhid ói zaiyum boi, yíanolla buli. Nizor laif borbad zaibou goi. Kemot soori gorí dite gile untú UN or tor mata háte dase Amerika, Yurop zaigói faijjum, lenda munda ói zaigói faijjum. Añára dase iín loiyóre táki goi. Arkanor hók e guri guri fuain únottú lagedde néki? Ziín fuain ókkol giyé, ítara ciyára dekíle ítara iskulot fonná fori faijjé né, madarasát fonná fori faijjé né? Ítara zodi hók loiyé dóiti gile, ziín añára mastor kuwalaidde así, dhoóñr dhoóñr maincór hándanor fuain ókkol así, agottú zodi zaiyóre dase añára dhoóñr dhoóñr dase sit ókkol ziyán néki lebel uore uore ziín néki asé, age iín añára tuwaiyum de falla no. Zan dibolla aijja gorib gonna maincór guragara fuain ókkol, obuz fuain ókkol giyé, ítarattú buddí nái, ahol nái, demak nái, siyasi nái, ítarattú himmot no, aijjó himmot de ettor, aijjó boc no. Endilla endilla fuain de asé, aijja añára Ruáingga zatire 2016 óite mariyóre Bangladec far gorá diyé de, iínolla buli aijja de asé ítara nizor janoré dibálla giyé, gura fuain, Mog bagir buddí ódde, idea, planning, larar iínor mazé ítara thái di no fare. Mog bagiye de asé drone loiyóre hámla goijjé de, yíanor mazé ítara bicí komzur ói giyé goi. Hóbor loiyí. Kiyólla iín guri guri fuain iíne elóm no foré. Drone solaité de asé elóm lage, ze honókkan elóm lage drone solaité. Te étalla mor Ruáingga zatir juwan ókkol, ziín mastor ókkol onorá asó, teknoloji zano, buzor, kemor mazé banai banai de asé, bidiyo banai banai TikTokot tulódde, iín loiyóre honó faida ónne. Aijja zodi tuáñrar dhoilla kabel kabel mastor ókkol zodi Arkanor zobinot zaita, tuáñra yó drone ókkol loi mari no faittá né? Mogoré duñrai duñrai. Aijja Bangladecor kemor mazé Ruhél Kánor funde funde de asé, gana gaat diyanolla buli, fotó maribálla buli, ítare saibálla buli, nizor ham horos bad diyóre zai faijjó. Aijja 2016 óite e foijjonto tuáñrare Bangladec kemor mazé tuáñrare golai diyé de, agura funda Moge. Aijja tuáñrar hók, tuáñrar zobin, tuáñrar górbari, bíñçabari, muró ói zargói de, iínoré basaibálla de, iínoré wafes loiyóre nizor zobinor mazé zaibálla, nizor bóinaindóre rep goijjé de, iínor bodola loibálla, tuáñrattú gairot hódin mori giyé de no né? Tuáñrattú musolmanor imani gairot zibá niki asé, mor báiyain, tuáñrattú ibá nái. Hás gorí onorá aññí hotá hoóidde iín ki golot náki sóiyi, onorá báfi só. Yattú córmor hotá, Ruáinggar juwan ókkolólla laánoitta hotá, endilla borbaitta hotá, endilla ferecanir hotá, beháiya hotá, duniyair mazé añára Ruáingga zubanor mazé ar asé né soóna? Nofariyóre Mog bagir loiyóre dáiyore beinna fozoror mazé 2-3 gónta larái gorí aññí zago hoijjé de longi félai. Bangladecóre kúle foran basaibálla beggín félaiyóre. Bangladecór musolman zati añárar ódode basar, zendilla óibo fore. Kintu añára ziyán niki mordanigi asé, morotfuaindór fitorot asé, morotfuaindór de asé hímmot bahaduri asé, Ruáingga koumor yían to aijja ebbe dhufái di félai fán. Ó mor Ruáinggar juwan ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army ye laráir policy, buddí, siyasi beggín loiyóre, teknik loi beggín loiyóre de asé ítara mukabela gorát asé. Ítara dawot de tuáñrar nozor gom no lagedde party íba, gom lagedde no de ARSAr mazé zar. Sóiyi zunottú lager, gom zunottú lager, sóiyi zun mujahid bonibálla zunottú arzu tamanna asé, unú de ARSAr mazé zar. Kintu tuáñrattú ARSAre gom no lagedde né? ARA, RSO, Islami Mahaz, iínoré gom lagedde né? Iínot zoóna. Iínot zaiyóre nizor koumoré basóna, nizor zominoré basóna. Nizor de asé aijja Ruáingga zatir gura gura fuain dáiyore aigiyé goi de. Iínottú buddí óiye né, onorá dekódde no né? Añára to honó saport no gorí de kiyólla. Kaida kanun hodin ítarar uldha sída. Ítara ziín goré iín golot, larái training no di, ziín gura gara fuain ókkol asé, ziínottú ahol no, ettiri fuain ókkol loizaiyóre laráir mazé der. Honó kaida kanun no cíkai laráir mazé loizar. Ítarar de asé planning ziín asé, iín zedin dekí edin dara mazé dekí de, étolla buli añára fosón no gorí de, kintu ódode añára Ruáingga zati, añára ódode ador gorí, sóiyi ham goródde tákile añára ódode ador goijjóm. ARSAre zendilla niki dilottú jane male ador gorí, endilla ódode ARA, RSO, Islami Mahaz unoré ador goijjóm, uno ódode añára Ruáingga zati. Kintu ítarar hálot, ítarar hodin kaháni loiyóre, ítararé koume fosón no goré de. Hár thaimor mazé dharama goré. Kintu aijja dharama goillé yó fura Ruáingga zatilla buli hottó corom óiye. Aró onorá dekór, ARA ódde RSO, Islami Mahaz, ítarar manúic ókkol guri guri fuain dái aigiyé goi. Izzotolla buli media ola ókkol fusár lor mottor ARSO r fous buli hoór. Toi ematta añárar izzot aró giyé goi né. Beggúne dekér gonzir mazé marka ARA. Gonzir mazé sticker maijja marka hotótor gorí diyé, ARA leká, Islami Mahaz leká, RSO leká. Kintu tarfore yó hoódde ki, ARSA giyé né Ruáingga koumor izzot. Ó mor Ruáingga zatir juwan ókkol, ar hotún sai táiba, ar hotún boi táiba? Eén tháijjo niki duniyai tuáñrare hók loi dibou? Duniyat ziyán niki adalot asé, yían de asé namolla asé de, yían de asé musolmanore borbad dibálla banaiyé de. UN ot zin niki kaida kanun lo UN banaiyé zedin óite, edin óite musolman dec ókkolore tuçá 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 hoziya fosad fitanattú uzu ói no fara fán ói giyé goi. Ín beggín musolmanolla ullalla banaiyé de. Eén tharon niki lal samara iye de asé aziya. Islam asóli musolman ókkolor hók duniyair mazé éilla gorí diyé dé honó taarifor mazé, honó zagar mazé deikkó né? Beiman munafek zetodin no bono, etodin tuáñrar fisali, tuáñrar hók lodoinna Yohúdi Nasara honódin riyelor mazé no aibó. Yián mone raikkó. Ó mor Ruáingga zati, Ruáingga zatir maiyafuain aziya duniyar hár zaga bozagar mazé, lendi hána óite zaga bozagar mazé Ruáingga maiyafuain faiba de. Ze honó decót, ze honó zagat, Arab zagar mazé. Ín age accíl né? Ruáingga zatir mazé Kiristan accíl né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Aziya dehódde no Kiristan. Yurufor mazé, lendi lendi Yuruf, Amerikattú aré uore giyé de no lendar mazé maiyafuain Ruáinggar gún dehódde no né? Ar hotó saái táiba mor báiyain, duniyar mazé ar hodin basiba? Beci corom lager aziya mor báiyain. Añára fosón no goilleyó, kintu aziya añára Ruáingga zatir juan ókkol ziín así, iínottú izzot somman ekkuare báñgi di félaiyi.